Cornelio are telefonul închis. Thank you.
Etapa a grupelor, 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 a grupa a toate aceste lucruri vor începe la ora 11:30. Nu are putere.
Boa, colocar que está fora de jogo, que está fora de jogo. Vai trazer no batido. Vai, vai, vai. Vai, Corinthians, Corinthians, Colo! Chute! Não, não, não.